Ki anre apa? Iya. Tiwirakki mama. Betul ko madekkana. Maga tosi jero pole nai makkeda ko. Nalebbikengngi tomatoakku na canrikku. Ni megang wita makkukkue anak muda e. Maladde napotuju canrinna na tomatoanna. Ais, iko makkoro, Pak. Lebbiki tomatoakku lo patuju. Apa engka pura wettu lo poji lanre ro makkunraie, tapi pas nanisseng jama-jamanna tomatoakku, nasalaika. Ai, lebbiki usalai tengah laleng daripada lanjut ka. Katani madeceng-deceng itu adamu nah. Siap. Pak nah, tajeng nggak jolo? Pene kau ya, pene lari. Sama pene ulalu pene kau ya, pene lari ya. Magi nakkuro? Anu kang onnang ero, engka melo melli saping. Nalo kawea ni melo kapodangngi ada. Makkada, maga konni siseng pitu bolana naji kuli. Melo amanni nabali ri sapinna na. Pene lo kawea, pene lari. Memang lari apa natakkaweakengngi bangkung. Manengka ji? Iya. Astaga, lennye tong itu paringerrakku wae kasina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pak, Mak, melo dampeng, engka messu cinampa. Apa engka kasi di monro lai? Tenro ji melo lao. De, lo to majokka-jokka. Wenni Juma ina e. Makke mai. Riolo mi tu naseng tu wenni Juma, wenni makerra. Makkukke wenni Juma, wenni Juma berkah. Apalagi de to ulo sala, cinampa maga massu. Pada mapengnge ka monro bola. Aja mo pole malaleng penni na. Iya. Dadah. Dadah. Iya. Dadah. Kada pergi. Bro, jalanan muka tempat sampah. Ih, Asjar kah? Ih, kamu Kipli? Iya, saya saudara. Lama tak baru ketemu ini, saudara. Baik-baik ji ini, saudara. Alhamdulillah, saudara, sehat-sehat. Jadi, selama ini di mana ki? Setamat sekolah itu, saya pergi Kalimantan. Dalam rangka apa itu? Kebetulan saya punya paman di sana, punya perusahaan. Nah, jadi saya ikut kerja di sana. Iya, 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 iya. Kamunya, saudara? Bagaimana? Begini, saudara. Selepas ki tamat sekolah, na tu amo sabikin, tinggal ka di rumah. Kayak orang bodoh-bodoh. Serasa kayak jadi beban orang tua jika kurasa. Sabar ko saja, saudara. Tetap semangat. Bantu ka, saudara. Siapa tahu ada bisa dikasih masuk ke lamaran kerja di sini. Intinya begini, kamu siapkan berkas-berkasmu dan surat lamaran kerja. Nanti selepas cuti, saya ikutkan itu berkasmu ke Kalimantan. Bah, betul ki ini, saudara? Iya, saudara. Bah, bantu ka di, bantu ka. Kalau tinggal ka di rumah, kayak beban orang tua juga kurasa. Iya, saudara. Tetap kubantu. Kita kan saudara. Bah, iya, saudara. Nomor HP-mu dulu, saudara. Jangankan HP, biaya hidupku saya susah, saudara. Apalagi kalau mau miliki HP lagi. Ini saya punya HP, saudara. Walaupun kelihatannya jadul, tapi masih bisa berguna. Ini kamu ambil. Nggak apa-apa ini, saudara. Santai saja, saudara. Wah, makasih banyak karena banyak sekali memang membantu ini. Nanti secepatnya saya akan kumpulkan berkasnya. Iya, saudara. Jadi, bagaimana nanti saya hubungi ki? Nanti saya hubungi nomor yang ada di dalam HP ini. Oh, ada ji nomorta di sini? Ada, ada, saudara, ada. Oh, iya. Makasih pale, saudara. Motorta ini, saudara? Iya, saudara. Wah, sukses betulan ini. Nanti kamu akan seperti ini. Amin. Panjang mama. Wih, tadi kalau anu ro, kalau muda. Lagi ji. Oh iya, Wa, labona. Wa, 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 leppaki jolo, Wa. Ih, tenre itu melo pada sipakororo tu. Elo kilo ulu salo e, Wa. Agi pi goker? Lo dio-dio. Lo dio-dio di. Iya. Dia tapi gau. Bagi macam. Itu jero gaga. Coba contoh kayak kemarin tuh di meto pura cemmi. Ba, ba. Ini nih. Iya. Halo. Oh, Kipli. Oh iya, saudara. Iya, sementara kusiapkan ini, saudara. Oh iya, iya. Iya. Oh iya, iya, segera, segera, segera. Iya, siap, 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 berkas. Siap, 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 siap. Iya. Jadi aga na pale tapigau-pigau maki ko. Melo ka jero aseng na lisu bola e, na tappa mita kasi pakerro e, na marennu-rennu ka naseng mita ki. Monto to mita ki pole yolo, Pak. Oh, iya. Kita je mau foto mengerang mo, Pak. Mak, kamu masih kenapa? Melo ki lo pega na? Tapi bawa berkas ke rumah temanku. Iya. Apa itu tuh ki pale na? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, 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 wah. Aja lo kariba, mitau ka. Mitau ka. Mitau ka. Umpa bebe-bebe mana, Mak? Ada sawa. Ah, gilisa ko rami te. Ite sera ki pasanginna te loppo ne. Maka patonna. Allah. Ade, mitau ka ya. Ai, tolo, ade, toloppo maneng ko roe. Ite sera ki pasanginna maka loppo. Tania. Oh, ero nae wae. Iya. Metowi kasi. Nite ro anu langi kore. Basa ki pasangi loppo e. Lah, padahal kincir angin ni. Iya. Makanya. Oh, puakku. Samanna seddi melo pettu nyawaku.